Pasahatonta ma ulaon on di bagasan las ni roha, di na mamungka ro di na pasingkophon annon. Alai andorang so tapungka, tung mansai tama do hita mangalualu tu Tuhanta Debata. Asa Tuhanta Debata na manuturi roha dohot pingkiranta di ulaon las ni rohanta sadari on. Alani amang, alualuhon jo tu Debata Ama Sitompa saluhut nasa na adong. Mauliate di Tuhanta, nga ialualuhon ho i amang tu Debata Ama. Alualuhon ma tu Debata Anak, i ma Tuhanta Jesus Kristus na mangkaholongi hita, na manobus hita sian ruhutruhut ni pardosaon i. Mauliate di Tuhanta, lobi ma Tuhanta Jesus Kristus. Nuaeng pe alualuhon ma tu Tondi Porbadia. Asa Tondi ni Debata di ulaonta sadari on manuturi saluhut ulaon las ni roha on, alualuhon amang tu Debata Tondi Porbadia. Gabe ma jala horas, asa di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia ma di ulaon las ni rohanta on. Asa marmula do inna na denggan, marmula do saluhut na uli. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, di parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Somba ni saluhut na maduma, somba ni saluhut na tinompa. Ai Tuhanta Debata na mamungka. Martua do hita saluhut jolma. Baen jo amang gondang mulamula i. Mula gabe, mula horas ma i, lobi ma di ulaonta sadari on. Asa nuaeng pe tama do hita marsomba tu Tuhanta Debata. Asa si Raja Indainda i ma antong si Raja Indapati. Di na pasahat somba tu Ompunta Mulajadi. Saut antong martua di pamatang dohot di tondi. Baen jo amang gondang somba i. Dioloi Tuhanta Debata ma elekta, lobi ma dohot di sombanta. Nuaeng pe naeng marliat ma hami sian pangula ni huria maradophon bona hasuhuton dison. Asa tung di na mamungka ulaon on, liat angka panggabean, liat nang parhorasan. Asa marmutik ma i antong inggiringgir tingko ratarata. Dipasupasu na uli naung jinalo ni si Kardo dohot boru Manik, sian Tuhanta Debata, sian hulahula, tulang, aleale, saluhut dongan sahuta. Di buha ni ulaonta sadari on, Tuhanta ma tongtong na mandongani hita, mulai di na mamungka i parsitongaan sahat ro di na pasingkophon annon, tongtong ma Tondi ni Debata mandongani hita. Jadi nga hubonai hami be amang suhut nami, molo tung adong sidohononmuna, paima so hupangido hami sitio-tio hasahatanna i. Boha amang suhut nami? Jadi mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma di bagasan partingkian on di hamuna amang parhalado ni huria nami dohot inang parhalado ni huria nami. Di naung paradehon tingki hamu tutu, i ma di bagasan tingki on hombar di joujou nami, i ma di naung manjalo pasu-pasu parbogason tutu anak dohot parumaen nami. Jadi di bagasan tingki on tangkas tutu hubereng hami di haradeon ni rohamuna amang pangula ni huria nami, nunga be singkop dibuhai hamuna. Alani i mauliate godang ma parjolo hupasahat hami tu hamuna. Anggiat ma tutu angka tingki na mangihut on, sai dilean Tuhanta ma di hamu angka hahipason dohot angka las ni roha, jala tongtong ma lam dilean di hamu angka gogo, asa tung margogo hamu tutu mangulahon angka siulaonmuna, lumobi ma angka ulaon tohonan na jinalonmuna i. Jadi di bagasan partingkian on amang pangula ni huria nami, molo hami bona ni hasuhuton na sada do roha nami, naeng ro ma nian hami mandapothon hamuna, i ma di na laho pasangaphon hamuna. Alai molo tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami sian hami bona ni hasuhuton bolon maradophon hamuna, uli ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondi. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna amang pangula ni huria nami. Jadi songon i ma di ho amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Alana naeng borhat hami laho pasangaphon amang parhalado ni huria nami dohot inang parhalado ni huria nami, asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. Iya, iya, maju, maju. Iya. Tapa singkop. Iya. Jadi songon i ma di hamuna amang pangula ni huria nami, inang pangula ni huria nami. Tung songon i pe nangkin amang inang na boi tarpatupa hami songon somba nami, dalan nami pasangaphon hamuna di bagasan partingkian on, uli ma rohamuna saluhutna. Sidok boti ma hami bona ni hasuhuton. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma di las ni rohanta sadari on. Hami pe sian huria ni Tuhanta, huhalashon hami ma haroromuna. Sai anggiat ma tu ari na naeng ro, didok na tua-tua ate. Madekdek ni hutur dangka-dangka, mardabuan emeng-emeng. Ro hamu hasuhuton mandapothon pangula ni huria mardongan somba, huhut mardongan hepeng di tamiang nami. Sian hurianta, anggiat ma tu sada na rohamuna, lobi ma anak dohot boru ni hurianta i gabe rumah tangga na denggan jala na uli di adopanta, lobi ma di adopan ni Tuhan i. Tung songon i pe alus nami sian hurianta, halashon hamu ma amang. Hasahatan sitio-tio i ma, laos hami ma mangidohon, amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Bege ma amang sa hutangihon. Asa luat sian tarmatio ma antong pangasian pangadaran, ai molo gondang sitio-tio, tung i do pangelekan jala parhorasan di angka na uli dohot na denggan naung tapio. Sai sahat ma ampe-ampe pasu-pasuan, somba tanganta mangido di basa-basa ni Tuhan. Sahat na uli na denggan di si Kardo dohot boru Manik. Baen jo amang gondang sitio-tio, patampe dohot hasahatan. Horas, horas. horas. Jadi las songon i ma nang di hita bona suhut, lumobi nang di hita na marhahaanggi. Di bagasan partingkian on, nunga sada be rohanta bona suhut bolon, lumobi nang di hita na marhahaanggi pomparan ni ompunta i, na sitatortor do hita tutu sisada urdot. Alai nang pe songon i, andorang so hujalo hami dope, andorang so tajalo dope songon tua ni gondangta i, didok rohangku parjolo ma hupasahat tu hamuna bona suhut asa dos ma rohanta di na laho mambuat tua ni gondangta. Partingkian hupasahat tu hamu bona suhut bolon. Jadi nga sada be rohanta disi, mauliate ma tutu, di bagasan partingkian on nunga sada be rohanta, tanda ma hita naeng hot di tona ni ompunta, na sisada lulu, sisada gora, sisada lungun, sisada las ni roha do hita di bagasan. Jadi molo tung pe sian hami hahaanggimuna di na laho mamuhai ulaonta on, songon ahu sandiri sian pomparan ni ompunta si nomor tolu Tuan Suk ni Huta, na laho mangulahon, rap mangulahon do hita saluhutna ate angka bapa. Gabe jala horas. Las songon i ma nang di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe, mauliate. Jadi songon i ma di ho amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Di naung dison hami bona suhut bolon, suang songon i nang di hami na marhahaanggi pomparan ni ompung nami Situmorang Sipitu Ama, saluhutna ma boru, bere, ibebere. I ma marhite di bagasan sadari on, di naung simpul nangkin manjalo pasupasu parbogason, anak dohot parumaen nami sian bagas joro marhite naposo ni Debata. Alani na malo nami di bagasan partingkian on, naeng mangkalashon ma nian roha nami, asa tung anggiat tangiang Amanta Debata di angka pangidoan nami, lumobi ma di anak dohot parumaen nami, asa na gabe rumah tangga na gabe, rumah tangga na denggan, na boi mangihut di hami on jala na boi sipangihuton. Asa jumpang tutu songon nidok ni natuatua, asa di dolok ma on tutu na gabe siaduon, di tongatonga ma on tutu na gabe siharungguon, jala di pudi ma on tongtong ma na gabe sipemaon. Jadi alani na malo nami, Gabe amang. Di bagasan partingkian on nian aturan jaloon nami do, i ma di gondang alualu i. Alai nunga be nangkin dialualuhon amanta pangula ni huria nami. Jadi didok natuatua, asa marmula i na gabe marmula horas, jala marmula do nang angka na denggan. Nuaeng pe baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma di ho amang na malo nami. Gabe amang. Nunga dioloi ho be pangidoan nami. Nuaeng pe baen damang ma gondang somba, asa marsomba hami tu Amanta Debata, nang tu na liat na lolo na pungu di bagasan tingki on. Baen damang ma. Mauliate ma di ho amang na malo nami. Sama-sama. Nunga dioloi ho be pangidoan nami. Nuaeng pe di bagasan tingki on, ala nunga dison hami nuaeng suhut, lumobi nang di hami na marhahaanggi. Hutahi roha nami ma nian naeng mangaliat, asa tung anggiat liat di hami gabe liat nang parhorason i. Alani baen damang ma gondang liatliat i. Langsung mangaliat. Iya. Jadi santabi ate amang boru, molo tung pe parjolo hami annon partingkian. Iya. Iya, tabahisa. I do. I do. Borhat hita sude. Borhat ma hita sude. Angka bapa. I do. Tapabilang so, asa boi hita mangaliat, ah. Taliat do, no, no. Toe ma, nga dos be rohanta halak. I do, gabe. Iya, sahali nai, sahali nai taliat do. hita suhut, lumobi ma di hita na marhahaanggi. Nian nangkin nunga be simpul tajalo i ma di gondang liat-liatta i. Alai dok rohangku, asa tabuat ma dos ni roha ate. Ala las dison nama hita marsisiusiuhan, las dison ma tapasahat, las dison ma marmeme amak, marmeme parumaen hita. Artina asa dapot roha ma amang uda, nung tajalo gondangta, langsung borhat tuson marsisiusiuhan, kembali ke tempat do anak dohot parumaenta on, baru las dison ma tapasahat, di na marmeme anak hita marmeme parumaen da, asa taboto, unang pola mate be musik, asa mangke hita i tingki. I do. Olo jolo sahali ma tongan, dohot parumaenta, baru kembali ke tempat las disi ma pasahathon meme hita do. Da, oke, gabe. Jadi songon i ma di ho amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Di bagasan partingkian on, ala nunga dison hami naeng hasuhuton lumobi nang di hami na marhahamaranggi. Huparsinta roha nami ma nian, naeng marsisiusiuhan hami, asa tung anggiat tu angka tingki na mangihut on, dao sian hami angka roha na marsisaritaan, dao sian hami angka roha na marsisambilsambilan, lam tu sadana hami bona suhut lumobi nang di hami pomparan ni ompung nami, Situmorang Sipitu Ama. Alani i baen damang ma gondang siuksiuk i. Las padomu ma annon tu gondang marmeme. Gabe, gabe. Iya, oke. Iya. Masuk parjolo tu. Iya, marsiantusan hita di angka barisan na patut i jolo, i jolo, asa tong tarida di angka ruhutna i. Asa tong tapatarida di angka ruhutruhut. Iya. Masuk, langsung bae. Parjolo do tongko da, i do. I do. Dison nama da, on nama tingki. Pataridahon di angka las ni roha hita, di na mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. I do. I do. Mana? Keluarkan semua. Holan ongkos ma tinggalhon. songon i ma di hamuna bona suhutnami. Di naung ro nangkin tutu hami, lumobi ma di angka pedua ni suhut, suang songon i nang di hita na marhahaanggi pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Mandapothon hamuna, i ma marhite ulaonta di bagasan tingki on, di na pasahathon meme anak dohot meme parumaen. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami tu hamuna di bagasan tingki on, songon sipalas roha, uli ma roha ni badan, uli ma nang roha ni tondi. Sidok boti ma hami sian hami hahaanggimuna. Mauliate. Jadi, dos ma rohanta ke, molo dia tarsingot di angka na manghamauliatehon, sahali manghamauliatehon ma annon hita dohot tu borunta. Jadi las songon i ma nang di hamuna, raja ni amangborunami, saluhutna dohot boru, bere, ibebere, dohot di boru matuanami. Di bagasan partingkian on ala nunga singkop sian hami angka hulahulamuna. Manang na songon dia pe atik do adong sidohononmuna angka amangboru tu hami angka hulahulamuna on. Adong do sidohononmuna? Ia, tadokkon tutu. Santabi angka rajanami, di hamu hulahulanami. Songon i do apalagi di hamuna, di angka paribannami. Marsuara jo angka. Nah, dos rohanta i. Ala nga dipasahat hamu tu hami partingkian. Tarlumobi ma hami sian marga Sitanggang, boru na matua na sian Sigarigar. Hami ma pinomparna dison adong dua tolu hami. Molo tung pe songon on, angka ompung, angka tulang parjongjongnami, las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna. Jadi boha di hita, adong dope hita angka na manambai mandok hata? Wah. Songon i ma. Dos rohanta, ketua, baka. Nga dos rohanta, ba bos. Ia, mauliate ma. Mauliate godang ma di hamuna, di hamuna hulahulanami, apalagi ma sering on nang hulahulanami saluhutna Sipitu Ama. Hami dison, ro do hami boru, bere, ibeberemuna saluhutna. Angka rajanami, angka tulang. Molo pe tong holan tanglang marsomba ro angka hami angka borum. Songon na didok natuatua do na mandok angka rajanami. Ndang suda na pudung, ndang so sangkot balia. Ndang suda uhum anggo tangannami, ro do hami marsomba tu angka raja i. Songon i ma soranami angka rajanami. Antong amang rajanami, amang pandenami, asa borhat jo hami naeng manomba hulahulanami. Baen ma jo gondang ni Sipitu Ama i jo, baen. Gabe. Ia, langsung ma tapasahat sombanta tu hulahulanta i, tabereng tingki on. Asa las disi hita i sabe-sabe hulahulanta. Situmorang, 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 ala Sintua Larune. Situmorang, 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 ala Sintua Larune. Ala Sintua Larune, ala Sintua Larune, ala Sintua Larune. O inong among e. Ala Sintua Larune, ala Sintua Larune, ala Sintua Larune. O inong among e. Adong sada parende na bonggal jala tarbarita. Malo marrude-rude, malo muse do i mangarda. Sitogol markaroso, roha pasti do i kuasona. Ai molo i marende, parjuji talu i kombona. Situmorang, Manang tu dia pe ho laho, tung na so jadi lupa ahu, tung so adong be tudosmi, sidoli i di rohangki. Hei! Mate pe ahu da ito, marsapata tu ngona ma ahu, manang tu dia pe ho laho, ingkon do luluanku. Mate pe ahu, mago pe ahu, humongkop ho. Mate pe ahu, mago pe ahu, humongkop ho. Horas. Molo pe tong songon i angka somba nami, songon hata nami nangkin dungka raja nami, raja ni hulahula na basa. Molo pe holan songon i ro angka hami angka pinus tondim, las maribaen, las tondim. Songon i ma angka raja nami, angka ompung doli. Jadi mauliate ma tutu di hamuna raja ni amangboru nami, bere ibebere sahat tu boru matua nami. Di bagasan partingkian on tutu tung dipataridahon hamuna do di angka holong ni rohamuna dohot las ni rohamuna na marhulahula i. Nian nangkin amangboru, andorang so borhat ahu mandapothon hami, tangkas do hutangi di angka pandohanmuna i, ndang sundat pulung tung so sangkot palia inna hamu. Hape dung ro hamu, ndang holan pulung na i be liat hamu, adong be paliana i. Songon nidok ni natuatua, nihut inna rangkarangka, angka dekdek do nang ebengebeng. Nunga ro hamu marsomba tu hami angka hulahulamuna, las dibaen hamu do tangan nami marbungabunga dohot hebeng. Jadi di singkat ni ma amangboru, namboru, lae, ito na basa. Hami pe antong angka hulahula on gomos do martangiang tu Amanta Debata. Anggiat tu angka tingki na mangihut on maminta mamasu ma antong di hamuna. Gabe ma antong angka na niula di hamuna, sinur ma antong angka na pinahan. Marlomak ma nang angka pansalongan di hamuna. Jala martumbur ma nang angka panabian. Tu hipasna ma hamuna saluhutna amangboru nami, jala tu ganjangna ma nang angka umur di hamuna dipasupasu Tuhanta. Alani i dohonon ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa pinantikhon hujur ma inna na di topi ni tapian. Tu dia hamuna saluhutna angka raja ni amangboru nami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Hupadua hali ma tutu amangboru, asa andor has ma inna tu andor his, tu andor siporapora. Sai saluhutna ma hamu angka raja ni amangboru nami jongkasjongkas, jala luhutna ma nang hamu nang mamora. Antong asa sahat inna solu sahat tu bontean, sahat ma i tu Tigaras. Sai sahat ma antong hita on leleng mangolu jala sahat ma hita tu panggabean nang tu parhorasan. Jadi alani i amangboru, ala nunga ro antong hamu mandapothon hami angka hulahulamuna, i ma di na manombanomba. Hami pe antong hulahulamuna on, tama ma ro naeng mandapothon hamuna, i ma di na laho manabenabei hamuna. Santabi ate, di hita, nung sahat ma sabesabe ni angka huraja i kan? Songon on angka tulang. Nung sahat ma i mamereng partingkian angka raja nami. Molo nunga sahat be angka sabe na uli, sabe na horas i, nunga iajak hami angka borumuna, songon i ma angka raja nami. Horas sai godang dohot laut, dos ni roha do tutu sibaen na saut. Jadi di bagasan partingkian on pe, andorang so tajalo dope tu sitio-tio dohot tu hasahatan i, didok rohangku, songon pengumuman di hita bona suhut lumobi nang di hamuna boru nami. Alana dung simpul ulaonta on i ma tua ni gondangta on, langsung nama jouonta hulahula na niambangan dohot di angka tulangta. Jadi didok rohangku di hita bona suhut nang di hamuna angka boru, asa tarida di dos ni rohanta i dohot di hasadaon ni rohanta i di na mangulahon ulaonta hita di bagasan tingki on, asa rap manjalo ma hita di haroro ni hulahulanta. Lumobi di hamu boru, tor baen hamu annon persiapan. Boras tu piring, baru angka inganan ni harbue piring, namboru da, apos boru hasi. Jadi, dos ma rohanta. Sian dia ma hita manjalo sitio-tiona i? I do, dos rohanta. Jadi songon i ma di ho amang na malo nami. Gabe amang, gabe. Di naung taruli hami tutu di bagasan tingki on, i ma di na mamuhai ulaon nami hami. Alani i, tinahu inna aek tio, baen pangenggean ni boras, baen damang ma sitio-tio, las dapothon ma tu parhorasan. Rap mandok horas hita tolu hali. Horas, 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 horas. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami na ro sian Samosir. Ala nunga singkop be raja nami, raja ni hulahula, hubuat hami tua ni gondang nami. Asa mangarade ma hamuna, asa hujouhon hami di haroromuna. Suang songon i dohot di hamuna tulang nami sijalo tintin marangkup Sitanggang. Tulang Sitanggang Simbolon. Hita rombongan ni parboru manang hulahula na niambangan na sian Samosir, marga Manik. Suang songon i ma hita na marhahamaranggi saluhutna. Suang songon i dohot di raja ni boru nami. Tarlumobi ma hita na marhahamaranggi na hudapothon hami di huta on. Suang songon i ma saluhutna nang di hamuna horong ni hulahula nami. Mamungka ma i raja nami, hulahula nami, mulai sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Asa dison ma hita saluhutna, asa sisahali parmasukan ma hita. Hita marnatampak mangihuthon pamoruonta marga Sitanggang. Suang songon i ma nang di hamu na adong hahaanggi nami marga Nainggolan na di luat on, sahat ro di anggi doli marga Siregar, boru, bere, ibebere, asa sapardalan hita. Songon i ma songon joujou sian hita songon tulang na robot marga Nainggolan. Hupasahat hami ma tu hamu bona hasuhuton. Do na malo nami. Ala laho manjalo di haroro ni hulahula nami nama hami asa baen damang ma gondang panomunomuonna i. I do. Ro ma hamu raja nami. Ro ma hamu raja nami, raja ni hulahula. Horas ma di hamuna raja ni hulahula nami. Horas ma di hamuna raja ni hulahula nami. Horas ma amangboru, horas. Las tajalang ma, tajalang. I do. Iya. Horas ma di hamuna raja ni hulahula nami. Boha amangboru, las hupasahat ma ra harbue pir na huboan hami ate. Olo, tulang. Gabe ma, gabe. Horas ma di hamuna hulahula nami. Marsiadopadopan ma antong hita tulang. Oh, pajolo hamu ma antong tulang on, langsung ma marsiadopadopan. I do. Horas di hamuna hulahula nami. Dung simpul odoran ni hulahula na sian Samosir Manik, las mangarade ma hamu tulang nami sijalo tintin marangkup Sitanggang. Tulang Sitanggang Simbolon, bona tulang Simbolon, bona ni ari Saik, tulang na robot Nainggolan, suang songon i dohot di hulahula na marhahaanggi, Sihotang Sembiring, Hutagalung, Siburian, Purba Sihombing, sahat tu hulahula na martinodohon Sitanggang. Dung simpul odoran on mangarade ma antong hamu raja nami, raja ni hulahula nami. Tulang, sambil ma marsigeseran hita sesuai tu situasi ate. Agak tapabudi saotik asa boi sian angka rombongan ni hulahula to. Kan on tulang. Didok roha tarsongon on ma na parjongjong. Tapainca saotik, tapainca, tapainca. Marsiadopadopan ma hita. Horas ma di hamuna hulahula nami. Horas, horas amangboru. Tapainca ma saotik, tapainca. Tapahinsa, tapahinsa. Iya. Jadi di hamuna boru. Marlapis, marlapis. Tatomu-tomu tulangta Sitanggang. Asa tatomu-tomu tulangta. Iya. Tapahinsa saotik, tapahinsa. Laos suang songon i ma di hamuna tulang nami sijalo tintin marangkup Sitanggang, asa ro ma hamu raja ni tulang, nantulang. Dohot tulang Sitanggang Simbolon. Bona tulang Simbolon. Bona ni ari nami Said. Tulang na robot nami Nainggolan. Tulang nami raja i Sitanggang, uduti ahu ma raja nami. Saluhutna ma hulahula nami. Sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Asa ro ma hamu raja ni tulang, nantulang. Horas ma di hamuna raja ni tulang nami. Horas ma di hamuna raja ni tulang nami. Horas ma di hamuna raja ni tulang nami. Iya. Dia hita. Jok, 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 kasu, ya, oleh tadi tak jolo hamu sintong idong. Jolo idong. Horas ma di hamuna tulang nami Sitanggang. Tapahinsa saotik, tapahinsa. Horas ma di hamuna. Horas ma di hamuna ompung doli nami, ompung boru nami. Horas ma di hamuna, ompung doli nami, ompung boru nami. nang di hamuna tulang nami. Di naung sahat hamu di pogu ni alaman nami on, di bagasan las ni roha do hami saluhutna. Jadi marhite di las ni roha nami di bagasan tingki on, huparsinta roha nami do naeng ro mandapothon hamuna, i ma di na laho manomba-nomba hamuna. Alai manang na songon dia pe annon na boi patupa hami songon somba nami tu hamuna, uli ma rohamuna manjalo. Songon i ma soara nami tu hamuna, raja ni hula-hula nami, suang songon i ma sahat tu tulang nami. Sidok boti hami. Dos ni roha di bagasan partingkian on. Jala angka amangboru, marsingotan do hita, sesuai do angka na tahatai. Ate amangboru da. Gabe, raja ni hula. Jadi naung sahat ma i amangboru, naung ro ma hamu manomba-nomba hami jala hami pe naung ro ma hami manabi-nabi hamu. Sidok boti hami amangboru. Gabe ma tutu jala horas di hamuna raja ni hula-hula nami. Suang songon i ma dohot di hamuna tulang nami sijalo tintin marangkup. Aek godang do tutu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Jeng dos be rohanta disi songon pandohan ni hula-hula i nangkin raja ni tulang. Gabe, gabe, amangboru. Jadi mauliate ma tutu, alai dok roha nami nian, raja nami raja ni hula-hula. Andorang so tapangke dope di angka asa songon na boho nian di angka ulaonta on, ndang pintonmuna gondangmuna. Paboa dung sahat hamu di pogu ni alaman nami on, baru pe sai tor tabaen marende nion, helamuna on dohot borumuna on. Jadi mauliate ma amangboru. Molo ditaringot na maminta gondang, ala nunga hupasahat hami do harbue pir tu adopanmuna. Manjalo sitio-tio nama hami amangboru. Olo, i do maksud, olo, i do maksud. Amang pande nami. Oh, gabe. Didok na tua-tua amang, tinahu mual tio do inna binaen tu panuhatan. Gabe, ompung, gabe. Baen amang sitio-tio, padomu tu hasahatan. Ia, rap mandok horas hita tolu hali. Horas. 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 Jadi songon i ma di hamuna hula. I do. Manang tu dia pe holan nang di hau di lambungmu, tung satongkin pe ito, unang tinggalhon au. Holan ho di rohangki, ai holan ho di dipingki. Tung hagar husuhuhi holong na di rohangki, ndang na laho muba sian ho. Asu haboi ma nian dungdungonku bulan i, surathononku ma disi, disi di rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho, tung so ada sian na sing sian ho. Ho ma nian, au ma di ho, hita na dua, hita na dua gabe sada. Holan ho di rohangki. Ai holan ho di lipingki. Tung magargar pusukmu i, holong na di rohangki. Ndang na laho muba sian ho. Asuran on i ma nian dungdungonku bulan i, sibatononku ma disi, disi rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho. Soara sian na sisian ho. Ho ma dia, ahu ma di ho. Hita na dua, hita na dua gabe sada. Ho ma dia, ahu ma di ho. Hita na dua, hita na dua gabe sada. Holan ho di rohangki. Ai holan ho, ia pe holan. Naeng nian ahu di lambungmu, tung satongkin pe ito, unang tinggalhon ahu sasada. Holan ho di rohangki. Ai holan ho di lipingki. Tung magargar pusukmu i, holong na di rohangki. Ndang na so muba sian ho. Asuran on i ma nian dungdungonku bulan i, sibatononku ma disi, disi di rohangki. Asa tangkas diboto ho, asa tangkas diida ho. Soara sian na sisian ho. Ho ma dia, ahu ma di ho. Hita na dua, hita na dua gabe sada. Ho ma dia, ahu ma di ho. Hita na dua, hita na dua gabe sada. Horas. Ai songon na so adong dope habegean soaramuna inang boru Manik. Sai holan soara ni anggi niba on dope. Baen sian laguna i. Olo. Sian laguna i, olo, alekon kalau ro hamu jo soaramuna i. Jadi sesuai dohot partingkian amang suhut nami, pangkataion di Tonggo Raja mangan jam 2. Nga lewat jam 2 nama. Santabi jo tulang, raja ni sada lagu nai nama, langsung. Gabe, mangido jo hami tu hamuna, amang. Tu hita. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan, ndang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. I do ro hita. Ditaon ho do udan las ni ari, holan gumomgom gellengmon. Asa boi taruli laho manomu tu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma amang. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma amang. Di ngolu ni sude na gelleng on. Ditaon ho udan las ni ari, holan gumomgom gellengmon. Asa boi taruli di ahu manomu tu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma amang. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma amang. Toho ma ho pardaude di ngolu ni sude na gelleng on. Toho ma ho pardaude di ngolu ni sude na gelleng on. Horas. Mabur ate amangboru. Olo. Jadi mauliate ma tutu di hamuna.